Hello, friends. Kecengsi kardam katukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anna panstame lapen kidam tang hor nili nali tumafan laso YouTube channel long office pion lapen driver Voreng Avarsai APUTHAK nali tumpan nakiwan pido lapen pini bangke nali tumpan laso video long nang ke than ponji labangke driving test lapen office pion nafan written examination la swat det APUTHAK nali tumpan nang than pachini ponikpo lapen bangko an sika select pon ma kumadmat amen siki doma la so details tame nali tumpan na piklang ponik po nali tum la so YouTube channel long jong si na kahumri milang pun tega chinghon pen subscribe ikon lapen latest update long versi apan belar jan thengi hodas tame nali tum ber ponik dia non tane non pathiek pen lang pononang lapen chethan pononang Tangnenon Putha Chithan Polonang Office of the District Lapen Season Judge Karbi Anglong Hin Pen Kapiklang Pon Kidam Tang Hod Voreng Avarsai Driver of Voreng Avarsai Paklang Pon Ikrola si Putha Dak non that 5 October 2024 labangke notification dak release pon iglo copy notification ma pulo tang tenalitum dak thek pon long ikpo the following candidates are found to be selected for appearing in driving test for the post of driver. The candidates are therefore asked to appear for the driving test and at date and time as mentioned below. Lasi driving also driver a post paklang pondo Karbi Anglong season just ahin pens tame lasi hola so Voreng Avarsai long ki jog dun tum an abang phua tum non dak select pon an alis nilina piklang pon ikpo lapen ka reject pon tame penang andolo lasila kaselek tang tumpan an labang ke non dak driving test pinengi pusiki pu lasila so driving test ki pidam neng ji adim lapen a time mate apor labang ke nali tum dak thek pon long ikpo date of driving test labang ke laso chiklo 26 October 2024 lapen reporting time labang ke 9:30 am sinali tum pale dam neng ji lapen adim labang ke district judiciary campus Karbi Anglong difu laso address ong sinali tum dampen driving test labang ke pidam nang po puthonon lang pon nang lapen chithan pon nang komama abang phu tum ma fan sida ka select pon ma kiteng sinali tum number 1 nang thek pon long ji bimal gawala lapen Manoj Gogoi lapen Dipjyoti Das lapen ason thak thak sidak Pracho Jyoti Borfukan lapen number 5 long do Nukul Bora lapen number 6 long Mohan Dorji Number 7 long do ili karbitum makai Dilip Crow lapen number 8 long stami ili karbitum lo long Sudarte Terang lason thak thak number 9 long Himjyoti Roy Mohanta Das 11 long Rohit Basumatari number 12 long Pranjal Kalita lapen number 13 long Rupson Kharikap mate Kharikapsa lapen lason thak thak si number 14 long stami ili karbitum lo Krishna Hanse Number 15 along Sani Singh. Number 16 along Krishna Pradhan. Number 33 along Arabinda Rabha. Number 34 along Binod Bordoloi. Number 35 along Stami Listan Ingti. Lapen 36 long. Number 36 along Jainta Mech. Lapen number 37 along Rahul Das. Number 38 along Ramesh Varteron. Lapen number 39 along Rajiv Hanse. Number 40 abang ke Pavitra Basamatari. Number 41 along Vikas Sutradhar. Number 42 along Jitumoni Kakuti. Number 43 along Surastimung. Number 44 along Amit Kumar Goyari. Number 45 Binod Terang. Number 46 along Purajit Hassam lapen number 47 along Amar Terang lapen number 48 Ras Basumatari alang litum si alang litum la solis long kido ana tum fan bangke select pon iglo lapen reject list ador stamini linon la so video long bonali tum fan nampik lang pon pelo la penali tum driving test la bangki kipidam nengji la so achiklo 26 October 2024 lapen apor la bangke 9:30 am lapen adim la bangke District Judiciary Campus Karbi Anglong difu hadak masinali tum dampen driving test sabangke pidam nang po lapen puthonon chethan polonang Peon Performance tame paklang pondo Voreng Avarsai ola sut paklang pondo la sila so Peon along ta komantu si written exam zima lapen ko sonson mak bangko an mansi ka select pon mala so puthak tame non lang polonang
laben puthot non labang ke pion afan lo mate office pion ke dam tang host tame nali tum thek pon long ikji la so YouTube channel long nili la so puthak tame upload pon ik elo puthot da notification ako paklang pon thulo la so notification ka paklang a dead labang ke 5 October 2024 mate wala driver afan kapiklang pon arni sila so notification da paklang pon iklo lapen the following candidates are found to be selected for appearing written examination for the post of office pion Lasiladak non nili long do list long ke do an abang fu mate abang fiatum nalitum office pion afan stami non written exam labang ke nalitum fan and ponik polasi adet labang ke so chiklo 20 October 2024 Sunday arni se and ponik po lapen apor lata 9:30 am lo lapen adim labang ke venue of examination lapen interview labang ke Difu Girls College dharamnala Karbi Anglong Difu swadims nalitum dampen hadak written exam nalitum tona pol lapen interview adim ta hadak marlo lapen puthonon list long lang pon nang kumamat atumsi amen ke dodun ma lapen kichengsi number 1 along Monus Morang lapen number 2 along Dilip Teron number 3 along Pramod Rajan Sharma number 4 Pravin Das lapen number 5 dak Satpu Chongloi lason thak se number 6 along Suras Timung number 7 along Palsan Devan number 8 along Deepak Chandra Das number 9 along Miss Rita Kropi lason thak sidak number 10 along Subhas Rongpi lapen number 11 along Pravitra Busumotari number 12 Wordip Boro lapen number 13 Kula Pradip Bhoyan number 14 Utpal Gogoi lapen number 15 Santanu Baglari number 16 Jayanta Kumar Das number 17 Jayanta Mech lapen number 18 Nukul Bora number 19 Runumi Kakati son thada number 20 along Lun Khojang lapen number 21 along Jogender Bori number 22 along Mary Terangpi lason thata number 23 along Osok Kumar Yadav number 24 along Moja Singh Senar lapen number 25 along Lukender Das number 26 Abhijit Chakrabarti number 27 Jel Singh Inghi number 28 Dilip Teron lason thata number 29 along Madhurima Borgohai number 13 along Maheswar Crow number 31 Rajkumar Loying lapen number 32 along Binod Bordoloi lason thata number 33 along Pramod Sunar lapen number 34 along Nemang Chongloi number 35 Buran Pradhan number 36 Joysing Tisho number 37 Jimmy Deka number 38 Subal Das number 39 Kam Kolun Longjen number 40 Sima Basfori number 41 Kajal Basfori number 42 labang ke Pranjal Kalita number 43 Rajendra Terang number 44 Dipen Morang number 45 Dilip Crow number 46 Protima Ronghangpi number 47 Susil Kumar Thakur number 48 Abhijit Gaokhwa number 49 Bapu Kumar Thakur number 50 Listen Ingti number 51 Utpal Daimari number 52 Loknath Morang number 53 Maya Bura number 54 Asa Joshi Bosamutari number 55 Lal Mitang Tangvi number 56 Helun lapen number 57 Rosmi Bora lapen number 58 Hoi Nai Ching lason lo dak kadu ka pen 58 an dak pangrumpet pen dak 58 an candidate alang litum ingwai pon iglo laso alis long amen ki do ana tum labang ke nalitum written exam afan chithik igdingo lapen adet labang ke 20 October 2024 Sunday ani reporting time 9:30 am lapen adim Difu Girls College Dharamnala Karbi Anglong Difu along si and ponik po lapen nang litum non laso video long jong si lang
non la solis long jong sinali tum amen do pulte nali tum komen along pachini ignon driver along man nali tum la office pion along man nali tum amen mate ka select pon do pulo tangte nali tum pachini ikta la so a video komen along la pen videos tame nali tum share igon Karbi Anglong ras tame palang ignang la pen pachini ignang son update nali tum kilong verji afan pura la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon domi thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra do advance tame nilhin pen kardom to change your